May paoras, labod Kapampangan. Panupayayo at ining kaya katamong kadinalan 70 metong video kaya ni kaya kami karing kunya mo kinwa o kaya gisa ng kong oras. Dahil nga manong magamit kaya ni munikala na lang Ram Enriquez Diap. Dakala salamat Ram kaya kang ang tabi kaya kang kapag masabalan. Bayo kayo pag-umpisan, buri ko mong pag-anaka, deng kaya katang gagamitan naman, lakwas na kayong karetang posters, datang tayo galugan posters. Na minsan may kakapisasabyan eh. Makaswelo na ako man, uling dakal na rin kaya katamong talatuki, mamantabi, manisplika, ne? Itang nakaburi ganito, itang bala mo may pag-istorya, may pagarbulan na aral eh, keng lele na rin tapog, itang makanyan. Yang para sa rin kaya katamang video, itang porang posters, itang may papanuro, may papanigar, alale, may pagkapampangan. Ne? Tsaka yung buri ko pa itang may pagsalitang mitmong kagalangan. Ne, alang may papate, alang may pamersonal. Ne, itang may pag-istorya mo. Anak ko, swelo ko nito. Salamat kay kayo nga. Gumpisan tane. Ining mumunan dili, kaharap, tegalugan niya. Mas manayon niya kayong Kapampangan ng karungot o kaya karapan. Ne? Ing kadua, kay ubusan, tegalugan niya yan. Ing mas manayon ng Kapampangan, kay gisanan o kaya kay paltan. Yeah. Ing katlo, kay ba't na ning kasal, kamayan nyo rin may asawa, anak ano. Ing kamayan, tegalugan niya, mas manayon niya kayong Kapampangan, ing galamanuan. Ne? Ing kapat, ba't siya kayong Kastila ini, dapat gagamitan dyan naman kayong Tagalog. Kita mo, minsan gagamitan tayo naman. Dapat ingamano, discovery. Ing mas manayon ng Kapampangan, atukal o kaya abalo. Ne? At ing kalima, sabog. Ing sabog, tegalugan niya, mas manayon niya kayong Kapampangan ng salbag o kaya sambulat. Ne? Hining kanam, anak ano, magalulong yung kaya kang aso, anak ano. Ing alulong, tegalugan niya, mas manayon niya kayong Kapampangan ng bitaul. Ne? Ing kapito, bubog. Ing bubog, tegalugan niya naman. Ing mas manayon ng Kapampangan, katapa, o kaya kabalbal. Ne? At ing kawalo, yung taulindili, bala mo, may gamit niya yata hindi kay karang minunang video tamo eh. Metuyo. Ing metuyo, tegalugan niya, mas manayon niya kayong Kapampangan, yung melangi. Ne? Tana mo, baluin na. Patse Kapampangan tamo, ipangapampangan tamo. Ne? Den kaya katamo ng anak, den kaya katamo nga po, patse Kapampangan rin pengari, sukat mong dagol lang Kapampangan den anak, ne? At siyempre, para dagol lang Kapampangan, kailangan na tala pa nagalugan. Yung pigagan na kang ilo mabiyasang English ang pong Tagalog. Patse may regular may garal piyo mabiyasa lang naman. Abaluring English ang pong Tagalog. O si Pachemera-gula kanita nung lang Kapampangan, maging trilingual lo. Seti takren tao itang dakalabalong amano. Ne? Tanamo, dakala salamat, Luid, tamuan.